Haini hai teisa chwng chini Khumulwng party office swbaijakmani no twi chwng kisa kok sano, ang kok sano. Tai chwng puilano chini media person rokno belai belai hambai ma rwo. Kok kha bono miya je kaisa rally wngkha hinwi khna oro. Je bazar committee no hoite rally wngkha. Tei o rally paimani pore ba o rally ni bisingo no chini kisu din age bo o chini Khumulwng ni je Bharatiya Janata Party ni chini tangnok ba party office, o party office bokhokjakha. Tai miya bo obo hai kheno kuno karon twi bo obo hai khe wngkha chwng ang bo siya bo. Phaiwi thema rokno phaiwi oro party office bokhok kwlang thangkha. Aboni bagwi o amchaini takhuk tei bukhuk tongno ba ani khorang jara khnai tongnai rokno sana muchungo. Aboni tamoni karon je party office bokhokmani ba bokhok laimani aboni karon tamo hwnwi ang chini jara sinai nungnai ba jara social media jara nai tongnai rokno ang sana proshno khaio je bini karon tamo je party office keha kheno kaisa jekono ekta jamila wngkhano party office bokhokjago. Haikhe ba walaio, bulaio, tong kwchang tongma jaga jatir bod wnglaio. Abo belai chaya. Aboni bagwi ang miya jokhon khobor khna kheno chini oroni je OC babuno Radhapur PS ni OC babuno call khaikha. Chini SDPO saheb no call khaikha, obo hai call khaiwi, je naidi tamo bomo hai ghotona wngkha, abo party office bokhokjago, obo hai simi khnao. Hwnkhe abono kisa norok kisa todonto khaidi hinwi ang miya bo sao kha. Hwnkhe borok nije sao miya bazar ni je rally tongo, rally wngmani karon hwnkhe obono je, tini ya porsu din swkang, salni swkang je Khumulwng kaisa ghotona wngmani. O ghotona twiwi rally khlai laimani. Jai hok, borok hamya jodi wngwi tong kha, somaj ni bisingo jodi borok hamya obo hai khobjagwi tong khe, kok kwrwi je dusi wngnai bono romni sini kuno apatti kwrwi abo. Adino je ghotona wngmani abo bongni personal matter da wngkha, tamo wngkha abo kebo siya. Kintu o jaga o party ni bumung nawi je Bharatiya Janata Party, BJP ni oro je Khumulwngo party office tongmano bokhok laikha. Abo bwswk jora twi borok saimani bokhok abo bong bepar abo tabuk. Aboni bagwi ang proshno khaio. Tini je borok samung hamya khai tongkha, bono ang, ano bo kwbangma borok phone khaikha, police prosason hoite phone khaikha, bo jodi samung hamya khai tongkhe, je kuno borok, je kuno borok jodi samung hamya khai tongkhe, bono arrest khaidi, je nangmani je ain ni motabek bono khlaidi hinwi sajak. Hwnkhe o jaga o tini omo hai khe samani pore bo, kuno na kuno karon ni borok tini party office bokhok kha, amoi chwng belai chini Bharatiya Janata Party wngwi chwng Mandai Mondol ni wngwi ang president wngwi belai, belai no bono ang selengo. Omo hai je selengmani jinis no tini obo hai wng tong khe chwng bobo hai khe chwng kaham khe tongma lainai. O amchaini takhuk tei bukhuk tongna bo ang proshno khaina bo tongo. Tini oro jara party office phai bokhok mane bektigoto wngwi tamo sotro tang laikha abo chini party ni kun matter ya. O party ni matter ya o tini obo hai khe je party office bokhok mani obo belai belai ni chaya. Aboni bagwi chwng belai ninda khaio, bono selengo. Omo hai jeno chwng tini oboni swkang bo wngjak, tini bo miya bo wngkha, omo belai selengmani sincha. Aboni bagwi chwng, oboni bagwi chwng naha khe kuchuk berama bai kok salainai, chini party ni president jara tongnai, chwng borok bai bo chwng kok salaikha, je nangkukmani chwng abono khlainai. Aboni bagwi ang sao, tini jara social media ba jara chini reporter rokno sana muchungo je salnwi din bai salnwi swkang je, o swkango je horo je Dukmali o je kaisa silai koklaimani je ghotona, o silai koklaimani ghotona o sobo tong sobo kwrwi police hoite ja prosason rok je bo joto khoj khobor nakha, je borok tongnai rokno romdi. Chini kuno apatti kwrwi, chini somajo tongna khe, somajno kaham khaina khe, borok jodi obo hai sitra borok tongkha khe, bono kintu ma romnai, abo chwng sajak jekunu borok. Bo jekunu rong ni borok phano wngthung, jekunu colour khai tongthung, abono chwng naiya. Ar bishes khaiwi tei kaisa kok sana muchungo ang, bo satai kwlaio, ang nongno kok bo sanai, je Sohit Debbarma, chini Mandai Bidhan Sabha ni wngwi ba Mandai Mondol ni wngwi khoroksa BJP ni karjokorta, thik ase, borok wngwi jekunu kaisa party ni support tongwi phano mano. Jekunu borok tongo, party ni support tongo. Tongkhe bo party ni kuno membership ya, bo party ni kuno podo kwrwi, aboni bagwi pura sindro pura data tongo, clear tongo, bo kuno party ni, kuno bo podo bo kwrwi, kuno kwrwi bo Sohit Debbarma, bo khoroksa BJP ni member wngmana, tongkhe bo khai supporter si bo. Bini membership ni bo kwrwi khe bo, bini membership ni bini kuno documents kwrwi sini yago, bo khoroksa BJP ni supporter wngmano aswk se, borok khoroksa achai phaikha hwnkhe chwng gonotontro desh o tongo ba, abo jekunu kaisa party ni support wngwi phano mano. Kintu o ghotona no twiwi jini tei party office swbaijak mano omo belai no selengma sincha. Obo hai je tini ya khwna ya sob somoi jodi obo hai wng tongkha khe aboni bagwi chwngbo kaisa kaham suggestion no ma bakhlai lainai. Je nangmani chwngbo oboni birud chwng khainai. Tamo hwnba chini Bharatiya Janata Party ni tini je oro party office bokhong jama norok nukha na. Chini desh ni swkang khe chini Pradhan Mantri Narendra Modi ji. Chwng jotono simi, chwng chini o desh simi saimano o kok ya. Sara prithibini borok saimano. India Pakistan tini wa juddo wnglai tongo. O India Pakistan juddo wngma jaga tini Narendra Modi ji ni kok bai, chini desh ni Pradhan Mantri ni kok bai, chwng tini tong kaham, cha kaham, aram khe chwng tongwi mano. Tangwi India Pakistan juddo o chwng jotono nukha. Chwng jotono nukha je India Pakistan juddo o Pakistan no tom khlaikha, boba hai khe se akromon khaikha. Je nangkukmani chini India ni borokno bachiri tonani bagwi chini India ni jara force tongnai rok, chini desh ni Pradhan Mantri, Raksha Mantri hoite je nangkukmani jotono kintu jotono sohojogita bai tini Pakistan o attack khai Pakistan o siring siring mankha. Kintu tini oro nukjakha je oro chini Narendra Modi, desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi chini photo no lagase oro bono tangnai bu baiwi, tokhor baiwi, sisik baiwi, obo hai khlai khibkha. Uanamwi sinjak kok abo. Suru Narendra Modi ji simi ya, chini desh ni Rashtrapati, je swkang puila desh ni borok hwnwi khopjaknai, desh ni Rashtrapati, chini Droupadi Murmu ji ni photo tongo, Netaji Subhash Chandra ni photo tongo, nini Gandhiji ni photo tongo, obo hai khe kwbangma borok ni Mahapurush ni photo tongo. Aboni karwi bai chini Tripura ni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni photo bo tongo. Obo hai rok se tini bokhogwi kwlang kha khe, o borok rok sabo abo. Na bo desh ni bagwi kaham naio, na o chini o Khumulwng bagwi kaham naio, na Tiprasa ni bagwi kaham naio borok. Aboni bagwi satai kwlaio. Party kaisa support tongwi phano mano abo alada. Kintu bo bai je khwna kha ang ulo oro Sohid Debbarma phai achuk hwnwi. Sohid Debbarma phai achuk khe bo o nokno swbai khimnai. Hingke obo hai bini loge tei khoroknwi tongwi khwnao. Hingke bini je party no support khaio abo swbai man bwsa hingke. Abo chaya bwle abo. Abo to nangmani ya, abo nangmani kok ya abo. Oro bishes khai kwcharo kisu borok tongo.